Imana ihabwe icyubahiro. Amina. Nukuri nta kibazo umuntu atabonye umwanya n'amahoro. Umwanya we gitaramo ndawuzi wabonetse ni sawa kandi utabonetse n'amahoro. Ndashima amagambo 3 gusa. Ijambo rya mbere ndashima kuko Imana yaduhaye gitaramo ciza ihabwe icyubahiro data. Nasa n'uwarushe ngize icumweru cyose mbaye mvuga ubutumwa ahantu. Niyo mpamvu mwamubone narushe n'ijwi rya saraye. Ariko ndashima Imana ko yabanye natwe n'ubundi turacakomeje kugeza dimanche. Ndashima Imana kuko Imana yaduhaye igitaramo ihabwe icyubahiro. Bya kabiri ndashimira perezida w'abayumbe n'abayumbe bose kuko muhagaze neza mu buryo bw'ikiyumbe. Mu muryango w'abayumbe Imana ibaha umugisha. Reka ntange haleluya. Ndashima Imana kuko Imana yakoze igitangaza gikomeye. Asante. Kubera amakuru yabyukiye mu gitondo nama nta telefone kuva mu gitondo niriwe mwivuga butumwa sinaje kuri telefone bambwiye amakuru kuko Muramu wanje afunguwe nicaya. Haleluya. Tugize iminsi barafungishije abantu na uwo mugabo wafunzwe no mugabo wa mukuru wanje yafunganwe na karamukanje umugabo murumuna w'umugabo wanje w'umuherezi akakaramukanje gakurikira umugabo wanje akagaherezi kaciriwe imyaka 10 cyagihe bafatiwe Bukavu cyagihe nyine namwe muzi cyagihe cya dada ako kana kacu kagaherezi karamukanje kagaherezi kaciriwe imyaka 10 aracarimo uwo Muramu wanje nawe yari yaciriwe imyaka 5 murumva kuko twari dufite igikomere ku mutima mu muryango ariko ndashimira data Imana itugiriye neza ikabitugarurira umubyeyi wacu. Semani haleluya. Agiye ari umusaza nta cyaha yazize kwasa. Ari umusaza ari umugwayi wa diabete ndashima Imana kuko umubyeyi wacu ataguye muri prison. Haleluya. Imana ihabwe icyubahiro kuko ingiriye neza. Hari ikintu Imana izikora ukumva cyakurushije imbaraga. Ariko ndashima Imana abantu bose basenze ndabashimiye. Uyu munsi umubyeyi wacu niwe narinsigaranye niwe papa narinsigaranye gutekereza kuko umubyeyi wacu ari muri prison ari umusaza ariko Imana ihabwe icyubahiro kuko Imana yamufunguye. Bakiriyo bazagaruka. Taze haleluya zibiri gusa Imana shima Imana. Iki ndashima Imana kuko pastor Ntagawe yabivuze twabanye ari umwana ariko ari umugabo mu bwenge. Ndashima Imana kuko Imana yamugiriye neza yangiriyeho umugisha naje namugiriyeho umugisha kandi ndashima Imana kuko mu ngo zacu twaturira abana bakabikira. Haleluya! Imana kuko Imana iziduha tukabarera tibabibikwa. Kubona pastor Ntagawe ndabishimira Imana kuko twabanye iminsi myinshi mu rugo. Duciye bugufi bavuta yabatura yubaha kandi ndabizi kuko uzagera kure nimse ndabashimiye Imana ihabwe icyubahiro. Kantangaza haleluya zibiri gusa nimara tuzavuga umwanya muremure uhagije tuzamurira Imana icyubahiro. Semani haleluya. Semani amina. Haleluya. Mashimwe sana. Uko kikirokotse. Programme tu ni kuri okotse ngiye. Mashimwe yatahana. Mana ndi ari gufungura. Mana byo kujya buzaho na mashimwe. Bibisha yawe wangeze. Kugeze ni yumvisa. Yaba baboko bona bidense. Ibyo ngorera. Ai warakose we.
Ndio. Bwana sifiwe. Kama Imana mashimeshisha. Tena rasmi. Atalakika siwo. Saburi tayari. Turasubira. Turangiza tu. Umuve. Bwana sifiwe. Agire Tau kasola. muntu dutize igitenge. Igitenge gusa kimwe. Gisanzwe igitenge. Mu biganiro yakizanye. Turafashwe pe. Ifate gutyo. Hari muntu duhamagara guhishwa. Tugakora gahunda guhishwa. Toute la vérité n'est pas bonne à dire. Sema amen. Amen. Sema. Turayikora guhishwa. Ya gahunda. Turangiza. Sigangira impuwe n'imbaruka. Maze gusasa. Imyaka kiragenda. Aha ni muri finale. Maze gusasa. Uwo muntu ari muno. Tubwire Imana ngo Imana imukikize. Imana imuha umwana. Titumuvuga izina ariko tugiye gutera za haleluya. Muri haleluya niwo tugiye gutaramiraho. Imana ikora igitangaza. Tumukeyewe. Sema haleluya. Fondela barde. Imana imuremera umwana. Bibiri zibangwa kanwa kacu kazakarema. Kanwa kacu kazakarema. None agabari hano mureke twumvikane. Unana wawe turavukana imambo wabaye imambo tambukanusha. Suje nyuma gutura umunabe. Hari Jesu. Umukuzunege. Nuko. Suku pastor Morani. Haza sunukuza mugazanyege. Pana kuzuje uwanzu wegere. Soko. Barasaza ko baradusiga bosiga bana. Utara ryo sasa. Wowe uraguma gusa. Usa nk'umuntu warushisha mu nda buke gusa. Nturukenyere ukenyera urupande. Oya. Urucisha gusa no gutugumuga sugira gutya nako tuteraza ruya buke. Biblia si prene di we. Turamo mu byo gumuga. Tamvala asme. Zamura ibiganza. Twaye la garde. Zamura ibiganza. Isi n'ijuru bitari by'abaho. Umuntu yari mu mugambi w'Imana kandi ibyishimo byayo kwari ukuzabana n'umuntu yaremye. Kera kose umuntu yarihe. Isi n'ijuru bitari by'abaho. Umuntu yari mu mugambi w'Imana kandi ibyishimo byayo kwari ukuzabana n'umuntu yaremye we. Nubwo nari ngwiriye mwami waranzamuye we. Bwira mwami waje ikintu cyatumye unkunda. Nubwo nari ngwiriye mwami waranzamuye we. Bwira mwami waje ikintu cyatumye unkunda we. Bwira mwami waje ikintu cyatumye unkunda. Bwira mwami waje we. Mwami we. Bwira mwami waje ikintu cyatumye unkunda we. Kera kose umuntu yarihe. Isi n'ijuru bitari by'abaho. Umuntu yari umugambi w'Imana kandi ibyishimo byayo kwari ukuzabana n'umuntu yaremye we. Ikuzimu nta migambi. Turirimbana gutyo. Ikuzimu nta migambi. Bivuge. Ikuzimu
arasigaye mundi mwanya na profete nawe bamuheze niturangiza tugire dukora akazi ka nyuma ubucagucago muri tayari dutere haleluya kambasaba umuntu wese ahagarare ku birenge byiwe dutere haleluya tunabasenga umuntu wese uri muno uhagarara ku birenge byawe ndabizi ko mwanarushe no kwicara mbasabe mama evangeliste duhagarare ku birenge byacu pastor muvuga butumwa agiye kuza kwigisha ya haleluya baba uvuge ngo ikuzimu nta migambi nta n'imirimo umuvuga butumwa hayaza turangiza tumuhe mikrofone numara mushu wifurize bano bantu umugisha batanze ifaranga kandi mwikomera amashi ayo ni makeya ngusaba unyeganyege iminota 2 muzungu umwe yigeze kutwigisha aratubwira ngiwe ngo n'umwarimu ngo bijanye ngo n'amatiyatri no tugakora seminari twaje kuruha kaba ngo muhaguruka kaba ngo nimugire gutya tukagira gutya ngo nimugaruke gutya ngo nimugire gutya ngo ko murumva bimeze gute ngo tumeze neza ngo jewe ngo niconjejwe ngo nimwicare muraruhutse kandi tukumva tumerewe neza reka twebwe tubikore gutyo mu rwego rwo kuramya Imana iminota 1 muvuga butumwa ndaza mbabazamura cyo muvuga butumwa zaza twese ijambo ry'Imana nimuze tufatikanye bukeya nimuze unemerere nawe ube ngubitekerezaho umunota 1 gusa nimuze yes nimuze fasha nimuze creone de va gani ngwino hey baba we ahuye na Meshii Imanga muda wifata biramugora asabuku mudugudu asakuza tiragezi uye na Meshii. Haleluya. Tuzamura ibiganza amaboko yawe. Bishop n'umubyeyi wacu turagutegereza kandi turakumva neza. Ngiye gusubiramo turirimbe gutyo gusa. Baking munyegere kandi munyumve. Kofi ngwina. Niturangiza. Turirimba ko kantu gusa. Niturangiza twicare. Okay, karambwira ngo uyu mwanya ngo bawumpaye. Dukomere Imana amashi. Amen. Tuzamura ibiganza. Dutanga haleluya zitatu zo gushimira Imana. Amen. Haleluya. Hey! Ngwino papa ngwino. Mugingo nani ruhande rwanje papa. Oya turagumana tuzamanuka. Kandi muhashike. Ngwino mose ngwino. Ahubwo nahuye na Meshii. Ahubwo nahuye na Meshii. Ahubwo nahuye na Meshii. Ahubwo nahuye na Meshii. Tuzamura. Ahubwo nahuye na Meshii. Ahubwo nahuye na Meshii. Ahubwo nahuye na Meshii. Ahubwo nahuye na Meshii. Imanga muda wifata biramugora azamuka umudugudu asakuza tiragezi
uhure na Mesiya. Aha ibizima n'abakuru n'abaserafi bose we bivuge kuruwera. Ibizima n'abakuru n'abaserafi bose we bivuge kuruwera. Ibizima n'abakuru turirimbana namwe bose we bivuge gusa gutya. Natwishanga wiremeye twapure kuruwera mana tuge kuva hasi. Manurera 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 ndabyumvise dutere haleluya. Ni bande bari tayari? Muzamuri ibiganza dutere haleluya. Haleluya! Hallelujah! Zamuri ibiganza. Hallelujah! Imana ibaho umugisha mwese. Abantu bataramiye Imana kugeza aya masaha. Imana ibagiriye neza. Bwira umuntu mwegeranye mubwire ngo iri joro Imana ikugiriye neza. Iri joro Imana ikugiriye neza. Ako mwabasore kadusoze bavuga ubutumwa. Mose ngogira gakunga gato k'iminota 3 nije ubicaza mikrofone bayimpaye ndabicaza k'iminota 3 ni wihenda ugatangirira hasi turicara tukiri hasi kuko umuvuga ubutumwa agiye kuza. Zamura witaze kabisa. Ha! Sura papa. Yes. Ishimwe n'iryo mwambaro wawe uhoraho. Ishimwe n'iryo buturo bwawe. Ishimwe n'iryo mwambaro wawe uhoraho. Ishimwe n'iryo buturo bwawe. Iraduhetse ku mugongo wayo. Iraduhetse ku mugongo wayo. Ishimwe n'iryo mwambaro wawe uhoraho. Ishimwe n'iryo buturo bwawe. Ishimwe n'iryo mwambaro wawe uhoraho. Ishimwe n'iryo buturo bwawe. Iraduhetse ku mugongo wayo. Iraduhetse ku mugongo wayo. Iraduhetse ku mugongo wayo. Lekura.
Wicare hasi mbereke, wicare hasi. Wicare hasi. Wicare hasi we. Ngahe abamama nkabangahe n'abakobwa nkabangahe. Mwakire bishop. Ngahe papa bashiriremo bishop hatambuka. Umubyeyi wa bose. Tanga kanda. Umuntu yambaye Patrick we. Zamuka Mose, zamuka papa. Rekuri mzuma.